Listo. Bien. 40-100 en Black Blizzard. Let's go. Nada mal para hacer el segundo learning, ¿sabes? Bueno, ya me aprendí bastante bien del drop al 100, así que pues yo creo que mañana le hago el último learning al inicio y al pre-drop. 17 creo que lo inicio. Así que pues nada mal.